Something. Sendiyazibona. Igawuni emhlophe, ungudokotela. Mna ndisomabhizinesi omkhulu. Ndiyayiqonda uba singangathathwa esikolweni esinye, kodwa uhlale yazi uba ndithanda futhi akekho othatha indawo yakho kum. Hayibo ntombi entle, ndathetha ndedwa, yintoni? Ndiyayazi uba yena uyithande le nto engosibalayo mna, kodwa mele uyazile. Undentyisa ke ngoku. Yintoni le thetha? Abazali bam ngeke bavume uba ndiye esikolweni. Uba ndicinga kakuhle, ugqibela kwam uthetha nawe wawuthe abazali bakho bayakuvumela uba uye esikolweni and akekho umzali onovumela umntwana wakhe angayi eyunivesithi. Ndikhulelwe, Thembeni. Ntoni? Njani? Uyithetha le nto ithethayo? Ude unesibindi sondixelela ubudedengu undixelela bona. Thembela mele ndixelela abani, andithi nguwe ondikhulelelisile. Jonga sisi, mna andifuni mntana mna. Neento ezininzi emele ndizenzile apha ebomini. Mna kunesikolo efuna ndisigqibile, nemali efuna ndiyisebenzisile. Umntana hayi, yinto yokugqibela uba ndiyicinge mna apha engqondweni wam. Mna Thembela ndizomthini umntwana, Kuba kaloku sisi ndizamthini? ingxaki yakho leyo, ingxaki yam. Okanye ebazalini bam mna ndizothini? Ukuba uzothini, yingxaki yakho leyo. Mamela sisi, babuzwa phaa kowenu uba umithiswe ngubani, ungandifaki mna. Uthini Hayi, ke hayi. ngeyam ifuture, Hayi, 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 Thembela? hayi, hayi. Thembela! Yebo ntombi entle, wahlala kabuhlungu kangaka ukhala napholo, kwenzeka ntoni? Thetha nam. Ntoni? Andimthandi uThembela ngentliziyo yam yonke. Oh, thula kuzolunga. Thula. Yintoni ezolunga? Kuzolunga kanjani ifuture yam itshabalele? Uzama ukuthini uba ifuture yakho itshabalele? Sondela kum. Ndikhuleka umntakaThembela. Yho, hayi nawe. Thembela apho ndawukwenza nomntwana. Yho, hayi nawe. Uyayibona ukhulelwa njani nguwe noThembela beningasebenzisi isikhuseli? Uyayibona ngoku le nto nizifake kuyo nalo mntu? Kodwa ke kuba nam ndikhona ke ayinamsebenzi. Kodwa ibucinga wena uba nizozikhupha njani kule nto? Ndizosikhupha isisu sothini ebazalini bam? Ha-a, ha-a ntombi entle, ingakulinge uyenze loo nto yokukhupha isisu. What if lo mntana ngumntanakho wokuqala nowokugqibela lo? Alakhe. Alakhe. Hayi bo tatakhe, kwenzeka ntoni noqhama sowundikhwaza kangaka? Phela ngibona ngingaboni muntu ekhishini, sengixakekile ukuthi abantu bakuphi. Hawu, uphi aso ndodakazi? Oh, uyamazi kaloku. Uphume ngentseni apho uye ebanganini bakhe. Hey, uyayibona-ke le ndaba asokuthatha igephe manje. Hayi wazikhethela tatakhe. Kakade tatakhe, ibe njani imini yakho namhlanje? Ye, othi kubalisele abantwana laba abafunda ugrade 8 no-grade 9 ukuthi bahlupha kanjani. Kuze kube ngcono phela laba abangaphezulu. Lala ngowam umyeni. Andihambe ndiyokwenzela ukutya ke tatakhe, nokulambile. Akulungile nkosikazi. Tata wami endimthandayo, hayi besokuyile. Hawu Sipho sami, kade ngibuyile emsebenzini. Kingaphela wena uhlali la endlini. Oh, hayi tata kuyabhora uhlala apha endlini imini yonke. Manje awusho usikhethele ngempela ukuthi kulo nyaka nje awuye esikoleni. Uzungisize ungayitholi indoda kule nto yakho. Oh, ndingambulala fi ngamakhwenkwe. Ndingambulala fi. Asisipho isikolo phambili, amakhwenkwe emva. Hayi mama ke ndindishiya, Hayi. andiyazi le yamakhwenkwe Hamba, enithetha hamba ngayo. ngoba ndiyazi uba yintoni ekuyisa ebusuku nawe. Hey, wasuphakamisa umoya kangaka kodwa nawe nkosikazi. Tatakhe ndiniva ndithetha ngamakhwenkwe apha, mele ayazi loo nto uba amakhwenkwe arongo, ayamithisa. Hayi ngikuzwa kahle impela, uthando lukamama-ke lolo. Awufuni lutho ngendodakazi yakho. Eyi tatakhe, eyona nto andifuni uAsisipho enze le mpazamo endayenzayo nam. Hayi ngikuzwa kahle nkosikazi. Hayi mama. Ucwacisa kucwacana ngoku. Hayi bo mntanam, uyabuya phela baba. Ubaba wakhula musha. Bengitshelile nje noma usukhohliwe. Sengilibele. Hayi, kuzomele ngithathe umfazi. Umfati kahle kudlala ngami. Sasemncane kabi. Kona uthi ungamthatha lo mfati utawube sumondla ngani? Hayi mama. Khona nje wena nodada. Hey, musa kudlala ngami nababa wakho wena. If kumele uyente nje wena ukuthi ufunde isikolo mfanami uqedze uhambe uyosebenza. Sengikhathi ke nyalo ungathatha umfati wena. Mama couch. Umuntu xa umthanda umbona njani? Wena notata nadibana njani? Mani-ke ngabe khona into somtholile mfanami noma uyadibutela nje? Ikhona into esengiyibonile. Okay. Info le engakutshela yona Bayanda mfanami usasemncane. Uyeva. So mina nababa wakho sahlangana enyuvesi. But leli mbi-ke sasesicala kubonana-ke ngase-ke ngiyakhulelwa. Kepha-ke walenda-ke liqiniso nkosi yami. Uyabo. So if le ngakutshela wena nje ukuthi ufocus esikolweni uphume etindzabeni temjolo ngoba usasemncane kude imfo lo uyadika ungelithando. Utawuthi ungakhula-ke utawube suyakwati kuhlukanisa lithando nani nenkhanuko. Siyeva? Hayi ndiyakuva. Hayi kama ndifuna ugeza. Hayi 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 yekeni yekeni. Hamba ucoca ikamero lakho. Anginandvoza leti awuphekelwa nguwe ngikhona. Hawu, mawakhe. Yini lo busy ngayo lapha esibukweni? Kanti awuqedini kunini ngikulindile. Yazi tatakhe iyanditya kancinci kancinci. Yini udliwa yini? Awucingi uba lixesha lobu Asisipho azinyani? Ah, usuqalile ke nalo cuku lakho sesilala nje. Uasi yini into engamenzeli yona? Kona lo yiso ofuna ukumisa kuyena uyamfuna. Uyamfuna phela ngabula emabaleni. Tatakhe anditshongo uba ndifuna umsa kuye. Qha ndifuna azi utatakhe wokwenyani. Kanti sasivumelane ngani? Sasingavumelananga ukuthi asimele azi ukuthi yimina kuphela ubaba wakhe. Usufuna ukukisa kulo miso ongamfuni, wamlaxaza engakafiki ngisho emhlabeni. Yini noma usufuna ukubuyela kuThembela? Tatakhe uThembela unomfazi. Into endiyifunayo kuphela ndifuna azi umntanakhe omzalayo. Okanye yintoni tatakhe? Uyalingabaza uthando lwam? Hayi angilingabazi ukuthi nje ngifuna sihlale ngokuthula. Hayi lento osuyenza wena. Okay ke tatakhe kodwa mna bendibonisa kodwa ke ndicela uxolo xa ngabe ikuphathe kakubi. Kulungile-ke singaphinde sikhulume ngaleyo nto. U-Asi ngumntwana wami, angifuni lutho ngaye. Okay ke tatakhe. Awubaweli uba simelane si-Asi. Mntanami, Ndikubuye sowulele izolo. wakhula kangaka, ujake phi? Mina ngiyaphila, wena unjani? Hayi kuyaphileka time. Nangona nje funa ndithathe umfazi. Ayi, sasekhashane kakhulu naloko. Ungakucabangi nje nokukucabanga. Nje wena awungitshele nje. Hambani kentakalani imfuyo yami nje yakhula. Hayi zona isibaya sigcwele. Konke iigusha zikhona. Hayi, ngiyakuva. Maye ubuyela nini esikoleni? Dana ndiyangena lo nyaka uzayo. Relax. Kungamelanga ngoba uhleli la nalo nyaka futhi. Kodwa ye sokuyentekile uhleli. Mina benginabela ukuthi sojika ngale hlathini angeke ungikhaphe. Angizokwazi ukuphelezela tama nakuphelezela ngenye imini. Diniwe namhlanje. Hayibo sisi womhle kangaka ekuseni uyaphi? Oh, hayibo mama, ndilibele ukuxelela yazi izolo. Ndikhapha uAvu, uthunywe ngumamakhe entlaza namhlanje. Yima ke ngoku mntanam, umhle nje kangaka ucwebezela nje. Nje ukuya entlaza kuphela. Oh, hayibo mama, undithembi ndiyapha entlaza. Uba undithembi ndinantsi ifowuni ndingafowunela uAvu umbuze. Hayi mntanam anditshongo, anditshongo. Usenzele ke ngoku mna notatakho ukutya usibekele? Bendingekanenzeli mama, kodwa ndinganenzela. Ayikho ngxaki mntanam nokuthi usalele ndizozenzela. Ungabuyi ebusuku ke Oh, Asisipho mntanam hayi, undincede. Hayi, ndiyakuthembisa mama. Eyi mngani wami, yazi sengikulindisile manje, sengicabanga ukukhuphuka. Hayi bo ntwana yamvuyisa. Kanti uxhinele phi nafondini? Phela khumbula ukuthi wena ungithathe ngiye emasimini. Ngisayobheka iy'nkomo zasendlini azibuyanga ekhaya, kanti lo muntu wakho ukuphi? Angaqhamuka nanini na? Eyi, ngiyamthanda kanjani umntaka lo. Ngiyabona ukuthi uyamthanda ngoba phela ngisenaso isikhathi nawe. Usuhlezi unaye. Yona foni ngathi uyakhweleta nje. Hayi kanti lutho angikhweleti, indoda ayikhweleti. Nami kusho ukuthi sekuyomele ngizitholele owami. Ngiyeke lento leyo kuba ishimane. Hawu, sawubona nkosazana. Tyhini molo nawe bheki. Eyi, mngani wami, sengiyobuye ngikubone. Sure lo. Sure. Ngiyaphila kodwa. Uyaphila njani mama sithando sami? Ngiyaphila nami. Ngicela siyothetha endlini. He? Xa uthi masiyothetha endlini sothetha sothi hamba bephi abazali bakho? Hayi bo, umama notata mos ibingabantu ababezoya ehlathini. Yho, umama ebethe ndingabuyi ebusuku ke mna ke. Azothatha xesha lini, masana? Singabuyi ebusuku kanti ndifuna ufaka abazali bam. Asoze. Enjoyile sithando sam. Yes, no, enjoyile kwena. Kanjani siphinde? Ongena. Molweni mama. Molo mntanam, unjani? Saphila mama. Hayibo sisi wangena wedwa umshiya phi uAsisilo? Hayibo, akekho. Okanye inoba sibhidene ngendlela. Hayibo nibhidene kanjani Avu? Uphume apha ngentseni uAsisipho ethi uya kuwo. Ukhapha wena niyentlaza. Yho, kungenzeka uba sele ndilindele ekhaya. Bese ndilibele yonke loo nto mna ngoku kodwa ndibaleke ndiyomjonga. Hayi Avu ima, he Avu uyabheda ndizapha. Hayi bo Thixo, siza lokuhlala kokuya ke ngoku kangekho uAvu yini? Yho, hayi ke ngoku. Hayibo tatakhe, ayingolo mntana wakho na? Usuku avuyile apho uzomfuna. Hawu bantwana ubungasho ngona ukuthi u-Asa uphelezela avuyile bayanhlesa. Utsho kanjalo xa ephuma apha ebusweni, Thixo lo mntana ungabe seyenamakhwenkwe. Nkosikazi, hlisa umoya. Uzothi makafika sihlale naye phansi sikhulume naye. Mhlawumbe uzoba naye incazelo ezwakalayo. Oh, hayi tatakhe ndiyaku. Kodwa nawe ke okubulele ngezolo usalele namhlanje. Hey, ngisaphumuza umqondo. Ngithola ngale egumbini lami lokulala. Oh, ayakho ngxaki tatakhe ndizaxelela xa ndigqibopheka. Asi, zap, zap. Hayibo, uvela phi namhla bam? Ngendibuza wena loba usuka phi ungatshongo kum ubuya phi. Oh, hayibo mhlobo wam, unyanzelekele uba ndithende ukuxelela loo. Oh, injalo. Akho ngxaki kulungile. Oh, hayibo, Avu, kanti ndikwenzeni na wase wamuncu namhlanje? Avu, waye ungandixelelanga ubuya phi? Jonga ke mna ndisuka phaa kwawe ndifika ndithetha into endingayaziyo xa ndibuzwa ngumama kum. Uthethile phaa ndifika ndibuzwa ngumama. Avu, ndizofika ndithini ekhaya? Yho, andiyazi kwaphi ndixelele. Ndisuka kubandile mhlobo wam. Yho, Kutheni ungandifowunelanga? andikushiyie, sothethe efowunini. Okay. Uhlelele ntoni apha ngeli xesha? Uzondibuza komba ndihlalele ntoni? Wena uvelaphi ngeli xesha? Asi, hlala phansi silinde wena la. Hayi bo Thixo lo mntwana. Awusho vele. Silinde wena ngalesikhathi sikhathazekile ngawe. Ubuya phi vele? Isona sikhathi sokubuya lesendlini. Ndiyaxolisa mama, notata ubuye ebusuku. Suxolisa uvelaphi? Bebentoni? Bebentoni? Sona makhwenkwe ngoku ndenza isibhanxa. Wavuyile usuka apha uzokufuna emini wena awukho. Hlisa umoya nkosikazi, hlisa umoya. Uvelaphi Asisipho? Endwe? Ungangixokiseli Asisipho. Endwe kwabanye. Unenkwenkwe phaa Endwe? Ewe mama, nam sendimdala ngoku. Umdala kwabanye Asisipho, umdala kwabanye. Ungamshayi, ungamshayi nkosikazi. Ukumshaya. Yazi lo mntana lo? Ukumshaya Lo ngekulungisa. mntwana ndizambulala. Ukumshaya ngekulungisa. Asi, hambe ekamereni lakho. Nkosikazi, hlisa umoya. Soyikhuluma ekuseni le nto. Tatakhe akho nto esayithetha ekuseni. Lo ndiyamthatha ndimse ekliniki kusasa. Cacile mos umdala ndikosithi hleli nomntana apha. Uzawumitha lo. Hayi, kulungile asambe siyolala soyikhuluma ekuseni yonke le nto. Ntwana yami, yazi iy'nkomo zasekhaya ngizithola laphana emasimeni. Ngiyacela nje ntwana ukuthi kusasa siyozibheka ehlathini. Eish ntwana. Hey lo mntana uAse bengumntu ozoza kusasa. Eish ntwana yami ngiyacela, ngiyacela. Ngizokwenza sure ukuthi sihamba kusasa ekuseni ukuze nawe uzosheshe ubuye. Alright ngizakukhapha. Asiye. Ya, yini ngathi le ngane ikudlisile vele? Ah kuzomele uzitholele owakho ntwana. Kanti-ke akusile icala ukuba semathandweni. Umntana angayibambi nje ifoni. Utheni ngathi ukhathele namuhla kuhamba kahle? Hayi andikhathazekanga tata. Nto nje namhlanje andikho semdleni. Wena bongamelanga ngoba usehlathini. Siyile ehlathini kodwa sibuye nazo iinkomo. Ye bayanda mfanami. Tamele usukume lapho ubuye utowenda kudla. Na uceza ke hayi utawuhamba ke uyolala ngoba ngiyabona ukuthi hayi udzinwe uyafa. Emakaka. Uyalala indvodza emini. Phela lo muntu lo usendvodza nyalo. Noma kunini uyateka. Uteka nina. Usasemncane lo mfana lo. Umdingi indzaba yokuthi utawuteka nebafati. Udlala ngawo uyihlo. Uma utomlalela ke nawe. Into lokumele ufocus eyo mfanami. Sikolo kuloko nje lokubalulekile. Hayi ngimtshelile naye lo. Ah time noko sendiyindoda sendikhulile time. Kuzomele ndikhuthale. Hayi bengimtshela nami. Ukuthi mshado akukho lula nje emshadweni. Ngiyabona lo ucabanga ngathi umshado lula. Hawu, nibuyaphi? Ngivuke phela kukhala ibhungane le. Eyi kaloku tata benditshilo nje kaloku uba ndizawuvuka ndihambise uAsisipho lo ndimse ekliniki. Oh, yazi besengikhohliwe. Nihambe kanjani? Eyi undiphoxile umntanakho. Undiphoxile umntana wakho. Kwenze njani? UAsisipho ukhulelwe. Ini? Asi ithi uma wakho uyadlala. Yini le ngizwayo? Ngaba ndithi ndiyadlala. Oko ndingaphantsanga ndawo kule kliniki. Bandive ezi ndaba. Wena yini into oyikhalayo? Yenzeka kanjani leyo nto la? Uthi ufuna ukuthatha igap year kanti ufuna ukumitha. Hayi ayikho into oyixolisayo. Akho nto uyificizelayo ke wena. Akho nto uyificizelayo. Into oyaziyo nje uvula amathanga nje uvulela amakhwenkwe. Kona uthi ngeyaphi le nkoko emithisileyo? Hey mntanami wazwangiphoxa yazi. Hey. Hello, asindim ukuba yanda. Singahlangana namhlanje? Ngicela sihlangane phaa phantsi komthi kulaa ndawo siqhele uhlanganela kuyo. Okay, ndizawubona ngawe. Hayibo tatakhe wavuka kangaka uyaphi? Abovusa umntanakho usambe. Hayibo ndivusa umntana kuyaphi? Siyobika isisu. Hayibo tatakhe. Akuyondlela yokwenza izinto nje kaloku lena. Bemele uhlale phantsi nam sathetha. UAsisipho lwesombikelisa akagqibi nditsho inyanga enye le ekhulelwe. Ngithe hamba uvusa umntanakho, sengithola amadoda amabili azongiphelezela. Kaloku tatakhe masiqale silinde umntana, siqinisekise uba ukhulelwe, silinde iinyanga zibe 3. Ubungashongo ukuthi wena eklinikhi ithiwe uzithwele vele? Kutshiwo tatakhe, kodwa ke masiqale ke silinde kumntwana. Yimina-ke indoda la endlini. Angifuni ukuthi uma ngisho into mese uyangiphikisa. Thukile ngaphandle sibayeni. Nato gqolozela nemehlo la mntini wami kwente njani? Hayi bo mama, ngabantu bakulo asi aba bazise isisu. Ngiyakubona lokho Bayanda, angidingi ukutshela. Info lengifuna kuyakhe ukuthi nisukeleni lesibayeni netala. Noma kukhona info lekumele ngiyifakaze mina. Siyaxolisa makabandile. Ukuthi nje besingakaqedi ukukhuluma lapha emnyango. Wasethi ubaba kwakho asingene la endlini, asazi noma ufuna ukusinika konke ngasethunjini. Oh, hayi ngiyayiva-ke. Baba wakhe wabiza nje wena usenkukhu ejutsha umlomo. Kwenzekeni? Ngiyaxolisa nkosikazi. Nakuwe mntanami. Thembela, ayiqale into ngeke uzuyimele. Kahle kahle kwente njani la? Ayanda mntanami. Uthathe wenu lo lommithisile. Hayi! Yaphazama nasisi. Asi mntanami, asambeni. Hayi tata, akwapho ndiyakhona mna. Uthatha ukuthini mntana kaBandile xa isithi uBandile ngubhuti wam? Akho asisipho. Ngashiya umama wakho ngaphambi kokuthi ngiye eSwatini amithi. Ahlangana noma kwabandile. Ngiyaxolisa mntanami. Sithandwa sam, ndicela ungabamameli. Ungumntu wam wena, ungumama wabantwana bam. Bakudida ingqondo, ungabamameli yonke le nto bayi. Nyhani Bandile kanti ungubhuti wam? Hayi, ndingamithela ubhuti wam. Tata. Tata, uyayibona yonke le nto yenzileyo? Ubuthulele ntoni ixesha elide kangaka ungandixeleli? Nkosikazi. Ngiyaxolisa. Ngethembela ngitshele kahle. Bhuti amfihla kuze kube kunini lo mfana? Bengasinjongo yami leyo. Nami bengithi icabangela ngedwa ngaphambi kokuthi ngiye eSwatini bengeke ngisakhansele lutho vele. Ngoba bengibitiwe esikoleni. Yabona Thembela, icacile kuthi mina wena angikwati. Sonke lesikhathi lesi mina ngiyatichaphata Thembela ngawe. Xolisa nkosikazi. Uxolisa ini? Manyana mani lengiwavako. Hayi man.